Malawi Today. Ine amalawi ndine Lyton Mangochi. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Awa ndi a Lyton Mangochi mophatikizana ndi a Kamlepo Kalua. Iwo watu akumana kwa nthawi yoyamba ndipo a Mangochi akulongosola chisangalalo chawo komanso kukondwa kwawo pakukumana ndi a Kamlepo Kalua. Iwo alongosola zambiri kuti iwo ndi amene a Kamlepo ndi amene akhala akuwapanga inspire makamaka pa nkhani zomenyera ufulu wa ndale pa dziko lino. Nde zambiri alongosola a Mangochi, tiyeni timve kuti akuti bwanji. Ine amalawi ndine Lyton Mangochi kuchoka 1992, nthawi imene dziko lino anthu ankamenyera ufulu wa democracy. Madalawa legend comrade Honorable Kamlepo Kalua ankatichita inspire kwambiri. Zaka zonsezo kuzafika lero ndikoyamba kukumana nawo. Ine ndithokoze kwambiri, ndili muno mwa Mambulowe TA ku Rumphi East. Ndasangalala kwambiri mukamandimva ndikuyankhula, mizu yake nditi ndimamva kukoma kuti awa ali moyo. Ndimakaponde pamanda pamalemu Chakufa Chihana, kusonyeza kuti amalawi tisamaopsezane, dziko ndi limodzi. Awatu kwathu kumangochi akudziwa kuona iliyonse, inenso ndasadziwa kuona iliyonse kuno. Mulungu adalitse amene anabereka awa. Tikudziwa kuti mwina ali kuli chete, koma mphamvu zake ndi zimene zikugwira pano. Ine kuchoka pano pa Mamulowe mati pato padodo, ine ndine Lyton Mangochi. Sindiopa, sindichenjemera, sindifowoka mpaka zinthu zisinthe. Boma la Chakwera lakanika anthu. Ife tawalandira Mangochi kuno lero ndi tsiku lopambana kuti tili ndi Mangochi abwera kuno. Mkulu timagwira naye ntchito mzambiri, andine ndinokondwera kuti amangochi ndine tili limodzi andi akuziwa bwino simaseweranso tapanga muno Mmalawi. Simasewera kwambiri. Ndithu.